Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştîne vê ku dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bernama rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesan a bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî ev rû kem rabûyne mêvandariya diktorê zor berêz diktor mamosta û diktorê zor berêz Ferset Mer'î mamostayê zankoyê. Babetê me yê ev rû ke anahiya Xwedê dê li ser karesata kîmya barana Helepçe bîtin ku di rojeka wekî ev rû de hikûmeta Be's ya ji nav çûyî ku ev rû ket bîte borîna 28 sala li ser vê karesatê bajêrkê Helepçe hate ber kîmyabaranekê û ev karesate bi serê vî xelkî hat, vê egerê jî bi hezareha xelk giyanê xwe ji dest da, xelkê bê guneh, jin, zarok, genc dan emr û heta dawiyê. Babetê me yê ev rûke dê li ser vê çendê bîtin kîmyabarana Helepçe boçî çêbû, çi karesatek bû ev bi serê miletê Kurd hatî, miletê Kurd kî bû heta rijêma Be'es vê digel ketin yan jî wekî gelek cara tête gotin dînatî tat dînatiyek bû hatiye kirin hember miletekî ku miletê Kurd bête niyasîn. Kî bû yê dest digel rijêma Be'es hey bû wekî ku çekê kîmyayî bidete hikûmeta wî demî ku bi serê miletekê da bête xwarê ew çekê kîmyayî ew jî miletê Kurd bît û dê behsê wê çendê jî keyn boçî heta vê gavê karesata Helepçe nebû cînosayd nehate niyasîn bo cîhanê bi giştî. Ev pisyar ew çendên diyên wekî va dê digel diktorê berêz hêne giftûgokirin hîn hêja jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyên me bikin sebaret babet yer pirsyara we hebî dê hête gengeşekirin. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara Badînan. Gelek memnûn zor spas. Zor spas. Diktor em ji vê çendê dest pê bikeyn. Em li serdef dibêjîn karesata Helepçe bît gelekê ji me di rojê wekî evroke jî da diyar bît dema ew zenge tête lêdan li demjimêr 11 yê spêdê tu dê bînî kêm kes ew in yê rêzê lê digirin kêm kes ew in yê dibû rawistin yanî sehke cadê xelk hemî tên û çin. Ev e karesat nebû ku me ji bîr kir yan ev e çi bû ku sazî em ji bîr keyn. Cenabê te dê çawa pênasa kîmya barana Helepçe ket û çend fere ku wekî vê gavê em serederiyê digel bikin ku ez ê dibêjim nizanim cenabê te çend digel e ku ta radeyekê bilind me ji bîr kir ev e. بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. من دەست پێ کرد vê ata Qur'anê vê nasê ku ev zulm hate kirin Kurda wel Kurda kir ku Kurd vê gavê bi serkeftinê bînin azadî bînin ew eger ew şola geleka pîs ew hate kirin ku em hesab kirin cînosayê teke hindek hesab nekin cînosayê ku ew îbada cemaî kirî ku du cal tarîx hate kirin êk Emrîkiya du qumbelê zirrîn Hiroşima dan ya Hiroşima û Nakazaki sala 1945 û ewa Saddam Husênî sala 1988 ew dirbil Kurda dayî ku ya dirbê Helepçe berî 28 sala. Ev her du dirbêt mazin tarîxê de diyarên gelek. Bicay heta vê gavê yabanî ew roj bîr nekiriye bes elameta ke cenabê te amaje pê kirî zakîra me biçekî dîra zeîf e. Ev ke saet 11 wextê lê da ev zeng gelek hazir dikir ku ev herîqeke tiştek çêbû soteka çêbû îsafeke tiştek gotî çi çi yanî da derkevî çi çi çêbû. Baba tu vê ji bîr nekey 16 heyvê tu ji bîr nekey tu hemî ji bîr key tu vê ji bîr nekey ku ev ew roje wextê Kurd sotîn. Wextê Saddam Husênî ev enwaê silehî û mesnaet û karxanet xerbiyet rojavayê ew ê divê gavê em gelek ca medhê wat keyn her ewa dabûnê kesê nedabû yanî ew li Bexda întac nekiribûn her Holandiya û Almaniya û İngilîzya û Fransiya ew tişt nîşa dabû û ew karxane bû çêkiribûn û ewî tecrübe ser kir. Geleka tecrübe kirî bes ne ser miletê xwe ser miletê biyanî mesela Hitlerî hindeca îstîmal kir İngilîzî îstîmal kir herba alemiya yekê da hindeca İngilîzî hindeca îstîmal kirî dijî Kurda dijî şoreşet Kurda bes çekê xefîf çawa mirov şerbeteka xefîf vexwit sangwîkekê vexwit hindeca ya murekeze ya tîre hindeca ya ron e علاقة بچەکی وای ڕۆم بوو دەست پێ قەرنێ بیستێ بەس یاوی geleka تیر بوو و ئەوەل دژی ملەتێکی دی کرد دژمنت خۆ ئەوی هەل ملەتی خۆ بخۆ کرد خولی بخۆ وەرکرد وەل خۆ کرد تاریخی دا vê gavê jî neşên carekî hevalet wî û ew miletî wî jî ser xwe rakene yani şemiş xwe dikin gelek wana heta vê gavê şemiş xwe dikin gelek اعتizar jî ka kirî. Bes em dêne vê yani vê Kurd vê ji bîr nekin. Zanî yanî bi te evek bo Kurda yanî ştî binemayekî ku li ser baxivin ne mesela hema dexdexa atifa bikin du sê me'rezeka pêşengeka çêke ne hema gel bo 16 heyvê ştî wextê bijin wala bike roja cikêt Kurdî yanî ez ku cikêt Kurdî bes dê ne Bes dê tu wê rojê de hêne keyne berxwe. An roja mafê afretê yanî bes dê teqdîra afretê jinkê girîn wê rojê bi tenê heştê heyvê an mesela nehê an deh heyvê ne. Vêt ev hemî wexta mêşkê Kurda dihavit. Tu wijdana Kurda dihavit. Ku ev zulma û zordariyê bi serê Kurd hate kirin, Kurd bi xwe vê yanî bi xwe bikene îbret. Her wekî cenabê te jî gotî yanî ewa bi serê me hatî berhemê ev rû ke em ê wekî gotî pê gehiştin yanî bo çî dê ji bîr key madem te dest ew bûwe destkeftî bû te bû ev. Belê belê ke nasê Quranê hatiye heke ew me nehat bo em vêga bi ser nediketîn çi gem neçene wan e. Bes ewa Quranê ye. Yani îştî wextê Eshabul Uxdud çêbû an ev e. Yani Rabbil Alemin bîste te evêt ku me zulm lê miletekî zulm li miletekî kirî û zeîf kirî uca Rabbil Alemin nufûz sulta dayê û bi ser ketî. Ev sê serketinê ye. Wa 4500 awêt hatîne şehîdkirin li Helebçe û bi wê kuştina ew mirîn. Tu tesewir zanî çawa kîmya bike tu sehkî rojê xurfekê tu me nek dermanê pêşa bavet xurfekê ve xurfeka sê bi çar û piçekî mîna xurfê ve dermanê mêşanê weka biçîk e. Tu sehkî çend çi mirovî têt. Tu tasawir ke 12 tayara sirp sirp tayara bin şmatarı misl rab neve şmatarı qaida vernas rab neve û çend lêb den 12 tayara sirp sirp pek vedanin بس رب العالمين طول فكر از بتنو شيء كبير علم قالك نزانت اول هجوم امريكي وقت قصف كري العراق صار زار ناس نوتو ايكي امريكا قصفك المطار فرناس بين قاعده فرناس المثل فرناس الجوي اول او دي صاركتي الطياره دي خويتهن بله. طيارة جت نفشار طيارة جت بن عبدي بنا بن زيكا تفاصيل يعني چوا wana got çi bû ka çawa çêbû çawa rabû neve kê got wana mesela tu tayarê rast tu dê qesbekê tu بس دشمنت İran دشمنت tu Iraq gaz gelta me bê بس عندك شيء يعني بت إنساني عندك بت مرov berpirseke tişteke مرov polis ket bişte her فلانی بکوژ آنچه گلش وجان انسانی قبیل ناکت تو بکی عندي انسان انسانه بر همین بر چه اسباب کم ابو چه اسباب کم تو شيء مثلا او خود او خود پا عرض کی آن قبیل نک آن رب کی اگه مثلا تو با گرتن آن تو با کشتن دا گاوی کرد بود فکر کی چکن الحلب جان سليماني دا بجن اوه انسانك بو نملت کرد بو بس على الاقل انسانك خدا اخلاق و خدا وجدان بو گلا كانت وكيل جهان ده چه بون نمونه گلا که چه بون رب کیلو قبیله کیلو و هات کشتن. گنه خوش دست سراویری تنازل نکرد. بس بلا ایک بیتن نبلا وکی ویگاوی اف کار ساته بی. بله بله. بلا ابتنی بیتن. دکتور یعنی جنابته بحث بری ویگاویشی آماجه بکر کو گلک سر کرده این دی دمین بریدان جنگ جهانی یعنی کیمیاب کار اینه چه بسری هندک ملتی دی بینیان حتی تا گوتی بسری ملتی کچی لی پیچ پیچ بوه لی کسی بسری ملتی خون نه اینه چه چه ببو که حتی صدام گور به گور ام بجین رژیم بعث سری ملتی کرد بید آخر حتی ویگا ویجی مو عراق سنوره که وصا جیک فکری نینه کوی باور پیکری بیتن الدولیان مثلا همی بیجن بابو اوه کردستان دولته که جدایه اش عراق. آخر ام حتی ویگا ویجید گلک دا. چه چی بو که حتی و بیتا کرن؟ کیمیاب ما بیتا ور کرن. ما ام جی هر هم کرد بوین و عراقی بوین. یعنی برهندید کفت کیمیا بیتا هاویتن بو قومکی کو او جهرت چارچوب ولاتکی گرتی دا بجی. يعني شركة موظف بين دو دولتان هش صلاة كيشا أو شرجي دومايكا شريبو يعني صلاة هشتي هشتي صلاة هشتي بو تشريدا يعني دومايكا شريبو وقال جا جيش ايراني عبد اختراق كده عبد عراقي وقال جا عراقي عبد اختراق كده بداية صلاة هشتي عراقي هند عبد اسطندن أو قال عرستانت أنا هات بس نب كيميائي هاد اسطندن جيش عراقي كارثة كمازم سريهات الحرب محمرة خرم شهرية العبادان هفده هجده هزار جندي هان اخسيت كيرن او رابو قائد فيلق وقائد فرقه 4 5 اعدام كيرن هنده انت صارت كرداجي يعني جواد اسعد شدنا قائد فرقه يجيبوا قال زي يجيبوا رمي صدام حسين سراويري يعني خسارات ناس ناو سببون بس وكر بس الفيرد. Çend zabitek te dikî banda tuhmekê babu çend zabitek hakî bûn hindek mesela ew musebeb tu şebînî mate tu idam key mehkemekê pê bikey bes nerabî çi her milletê xwe kujî. Bila te silahekê quwet istimal kir ba ceyşê İran te dikir baye. Te zanî ba ew medenî ne te dormandorî bajêr istimal kir ba ne silahekî me silah tê hey. Yani got ev çekê xas e. Zanî dirinde bû diyar bû yani wa jî zanî. Wextê Kurd jî hatin gel İranî hatine wêrê ew jî zanî. Heta Mam Celalî wextê ew dî çi nebû. Bes kesê biyanî jî tê de nehate em bêjîn kuştinê bi wê kîmyayê. Ne ama hemî ne İranî hatin kuştin, ne İranî hatin kuştin. Kurd bûn, hemî Kurd bûn, her du bû. Yani wextê ew hebin bêjin amaje dike ew çi bû nabêne Mam Celalî û Newşêrwanî. Mam Celalî got bû got bêke İranî bên hişyar bî dê Saddam Husên çekê xasî çekê yani Evdî dê cehîn. Çekê xasî got haş xwe bî got. Ez bêjim çekê çi bû? Belê çend sala kaşta Mam Celalî serxwe bû. Ev çi bû ez bêjim. Got hişyar bî çikî Mam Celal ne li verê bû. Yani amaje pê kir ku Saddam durrindê de hemî tişta ket. Nikî wî çewdî nebûn. Yani çi evdî perdel ber ewî nînin bû hemî tişta. Yani tişt gelekî Xavrek wextê zalim bî tewequa hemî tişta mirovê dê bike. Yani durrinde çavê gavê heywanekê durrinde dêt. Tu dibêje heywanekê wehşî ye. Tu hemî tişta dê tewequa kî. Nefsî vî jî ev geş bina haletekî mesela ew bina maltosa bûn. Ew Saddam mesela Barzan mesela Ali Hesen Mecid ev hema grupek bin hemî wisa bûn. Ji ev gel jî ema ştî welê hat bûn. Yani ber kedbûna ber lepê wa nîne. Yani ixsî bûn lepê wa da kir. Yani gelek aş baş zanîn şekê mequl e. Yani wextê zatê ji mahkemê pê dikey dibêje ta wala ev awamir bûn. Ema ev awamir ev awamir ev tuna ya beşerin xelkê bajêrekî ne ew bajêr qezake ku Helebçe mastirîn qeza bû li Iraqê. Sê çar bajêr qezat maz Iraqê hebûn. Yek ji Helebçe bû, yek ji Felluce bû, yek ji Zaxo bû, yek ji Koysencek. Ev her çar qeza duyet Kurda duyet Ereba bûn ku gelek mazlum bû navdeng û ihtiram bûn. Û bajêrekî cihê mutedeyyin û bajêrekî nêzîk yani bajêrekî mastirîn bajêr nêzîkî Tuxîbê Silêmanî heta tu çi hudûdî Îranê mastirîn bajêr bajêrekî ilmî yani gelekî Helebçe ew yani mêja xwe ya bajêrekî neyê biçikî Helebçe. Yani wextê gavê kîre parêziye yani Helebçe pê mazin nekiriye hema Helebçe hema bê bar ewek bû. Ew dever hemî tabiî bû wextê işte berî ku Iraq bite dewlet jî wextê ser mêrgeha baban yani wextê Adile Xatîn qeymeqam û wextê evê İngiliz behsî Helebçe dikin bajêrekî bi navûdeng ye yani mêja xwe ya hey. Çi ez mêja nivîsim ez zanim qeziya Helebçe çend û çend mazin e û çend peywendî hebû bi rexê İranê hebû û wasita bû nabêna Kurdit vî rexî Kurdit vî rexî û peywendiyê dewleta Osmanî dewleta Safewî İranê yani Helebçe gelek ew dî bû. Ji ev bajêrê qîmet û zanî bajêrekê min tehedî bû. Wê bajêr tenazur bû Saddamî nedikir. Berî gavê jî sala 87, 86, 85 gelek rejima Saddamî miherit yani miherit kamil xirab kirîn. Buldozera dayê mirov gelek kuştin gelek idam kirîn. Yani Helebçe ştî evekî bû ewî da. Heke Ereb bêjin ewek bû digeriyawî da ne neçû xwarê. Ji vê evekî lê biket heta ev sevî. Zor can doktor em dêva peywendiye wergirîn vegerîne ve. Kak welat êvar baş. Kak welat bibûre tu ma serê lê dîmayê nemayet gel me. Me peywendiyeka dî heye elo êvar baş kak Edrîs. Alo dem baş kek bilbil dest xweş li terkiyên berramê te. Zor zor spas bû te. Belê. طبعا em vê saliya da Helebçe em rêreş şermezar dikin diktator Saddam Husênê yê gurbegor û dar û destekawî û rejîma wî ya kevneperest helbet miletê Kurd yê dîroka mêjûyê xirekî dirêjehiya mêjûyê yê hatiye tepaserkirin û yê hatiye qirkirin her demeka dijminê miletê Kurd şiya bin û derfet bo peyda bîtin تەقسیری نەکریە خەمسایی نەکریە بنبرکینە ملەتی کوردە بیرا من تێ ساڵا 88 ئەم زانکۆ میسرێ بووین دەمە فریدانا لە تازین پەیدا بووی. طبعا ما سێ ڕۆژ بێت کورس ما دەوام نەکرد ما وەکی بیژن رات فعل بما چی بوو. و 89 ژی و نوتەژی معنی ما موقف جد جد ما دوام الزانکۆ میسرێ نەکرد. بەلی کاک ئەدریس پرسیارەکە کە بەداخەوە پشتی نۆتۆیەکی يعني ما وضع هزر لاين السياسي الكردستاني تربتي حزب سركي مفروضة أبها يعني جواش حل كر بايكو هاد بلي 2003 أبها هاد بجنسايد كرن وهاد بناسان دن جنسايد سراسي دي بەڵام يعني خمسة كمازم پیدا پشتی 2003 جی ابوینا شريك حكمة عراقي ده وسيستم وشراكات وفدراليات حتى بەڵام ئەو حقی حەلەبچە نهاتیە دان خەڵکی تعویز نەبووە يعني حق بوجر حلبچە يعني هات بازكير منطقة باتنان جيشان كن منطقة باليسانة يعني از بيجم خمسة مازنش بلا سياسي يعني هات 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 كرن المفروض قبل كات بري تحصل تعويض خلق حلب زۆر جانە کاک ئەدریس. باجر. Kak Idrîs zor cane boçûna te gehişte serê min me peywendiyeka dî heye. Kak Welat êvar baş. Demê te bû ez qusîrê efî ke telefona min hate birîn. Kêşeyî ne kak Welat tu li me bibûre tu gelek mal ser hêlî. Kerem ke. Spasiya te dikim bo sebana roja Helepçe. Belê piçek dengî kak Welatî belê. Gelek gelek nexweş e. Ev roja ser me dihatî wekî kareseta Şingalê wekî kareseta Helepçe ev e du kareset ser me dihatin. Belê. Ya ya êkê Helepçe ya duê Kareseta alê Zaxo jî çêbûye tê teqîna ku sîka dolarî ewalî ev hemî sebeb em î. Em ê xwe Iraqê ve girêdîn. Ez hez dikim ez hez dikim bila Iraq bes bes nanê me bixwin. Ez hez dikim bila ew sadê hevdeh bû me virê kir. Ne hema ti tiştê bû hat wekî Helebça kêmiya. Ev hemî çekê Iraqê tên ma bo kîrê tên. Hemî dê Kurdan Kurdan dê kom kir kom kir erdekî Dê kêmiya tê werkin. Ez hez dikim, ez hez dikim ev ê dewleta pêgiriyê Kurda bikin çi navê navê ewa dî Kurdistanê nîne. Zor can. Kurdistan Kurdistan sekê Kurdistan ya ya xwîna xwîna van dijmina da ediyat kenin. Wext wextê xwe dê harîkariya Kurdistanê bikin. Kurdistan geleka ketiye. Nime ev hesib behsê yekê pare nehebin ewa dî nebin. Zor jana kak Welat zor zor supas bo peywendiya te. Me peywendî ke belê. Kak Idrîs dibijîtin her çende ev piçek hêşta em negeştîn evî babetî jî lê peywendî kiriya vê guhdariyê bike tu ew bîner hemî. Bîştin viya ba berî vê gavê el sala 2003 wextê roxana rejêma Beis li wî demî û heta vê gavê taybet li wî demî çinku delîve gelek bû Kurda û serkirdên Kurda hebû ku vê karesatê bi cînosayd dinin yasîn li cîhanê xirekê. Bêjtin kesanên berpirs xemsarî kiriye, xelkê Helebçe nehatiye qerebûkirin duristahî, biyaba gelek ji vê master bo xelkê Helebçe hatba kirin. Diktor, sebaret cînosayd nasandinê, tu dibînî em xemsarîn wekû Kurd, wekû serkirde û berpirsên Kurda xemsar in yan jî cîhan hemî hember vêya xemsar e? Zanî kak wextê 2003 û Kurd çûne di proses siyasî de Bexda. Ez bi te nimûneyekî nîn berê zaxilî vê hindê. Wextê Herba Alemiya Yekê, Herba Alemiya Duyê sala 1941 42 Hitlerî gelek cî kuştin. Belê. Gavê ya meşhûr et alemê de. Ala ser 6 milyon kuştin, ev xwe cî 6 milyonî xtîr alemê xire 6 bûn. Gelekî kuştîn. Yani hezara mirov kuştin bi xazata. Bes jî gelek şarazan bûn bi xwe. Piştî dewleta Îsraîlê çûbû sala 1948 wekir heta Almanya we qerebû ket heta vê gavê Almanya vê gavê dewleta Almanî vê gavê jî heta vê gavê pare dete ciyayê wêrê. Heta vê gavê detê. Sal 1948 heta vê gavê detê. Lê ve nebûye û tenazulê bo ciyat ket serê wê mixtayê şora Alman Alman heciya nakin. Alman heciya nakin. Bes mecbûrin çingî ew serî îna heta vê gavê da. Yet me çûne Bexda hind şarazan nebûn net mêjûyê de net yasayê de ne tecrübet alemê dîtin ku zîka hikmeta Iraqê şta geleka zeîf bû 2003 2004 geleka zeîf bû Kurd şûye şarazatir bûn hizbet Kurda layent Kurda ewtir bûn pêstir bûn şarazatir bûn muarazatir pitir hebû pitir xibret hebû ew çi xibre nebû Hizb De'wa bû û Meclis E'la bûn ew hind xibre nebûn hema emeleta Îranê hebû hema zalabet Îranê çekê Îranê bûn yê Kurda Kurda nizal hebû kîfa hebû got bayê qerebokirina Helebçe îtîzarê dêkey di hesabke cînosayd dirist e wekir îtîzar kirin kire cînosayd bes cînosaydê muqabilê xwe divêt muqabil çi muqabilekê maddiyê sirf e tu Helebçe sotî tu Helebçe ava key Tu neçî sed dînareka bideyê. Helebçe êşê seretanê heta vê gavê dê êjayê hebin heta sed salî heta hezar salî ew êş dê mînin naçin. Ew êş çica naçin. Vê gavê hêşta Nakezakî û li Hiroşima neçûyne tu dê qerebûkê kamil dê bajêrê ava key ew êk. Ya dê wê de Ereba qanî ket. Çawa sal 1973 wextê şerê Ereba û ciya Misir gele bajêrê di qena Swês hate tedmîrkirin Bor Seîd, Îsmaîliye, Swês Melekêt Siûdî û Îmarata çûn ew bajêr kamil ava kirin navê xwe danane ser wa şara ewa wê diya dawa jî qanî ket Erebê xwe jî da qanî ket Ereb zengîn bûn di welêt Xelîcî mecbûr bûn da bijî Erebayê we kirî her xudan egalê wel me kirî xudan egalê para bide dayê te verê memnûn qanî kir baye wel xwe nekir baye ku bi evalet Îranê ku kes hewarê neyet bila xudan Îmaratê gihişt bi Helebçe wî Helebçe ava kir baye hind para îmkaniyet hebûn qanî kir bane çûbana nav Ereba wev çêkir bane bes ne şarazayî bû Çûne vir mane mensiba va kadê maaş çend be, ezayê berlemanê çend e, wezîr çend e. Bo vê zîrek bûne waqe ev e. Her yekê çû ka maaş çend e û te maaşê gela bi xwe wergirt heta vê gavê. Hewe kirin. Neçûn mîne ewê ve ka çend e. Ka cînosayid çi ye bi de bi xwe ji Almanya elîm de bi xwe ciya elîmî. Tu dibêjî cî gela şarozan e destekê bêje ciya baba te çawa kir? Hewe çawa qerebû kir? De bi xwe ji Ermana elîmî. Erman cîranê te ne. Ermena gele bi xwe îstîfade ji vê kir. Ma qesda Ermena vê gavê çi ye ku bikene cînosayd? Wa vê paraş Tirka çêken. Wekî dijî gele ja Kurd çine li gel Ermena de'mê diken. Ew nizanin heke sibahî hate qerebûkirin Kurdistana mezin ev em bêjinê Kurdistana Bakur an Kurdistana Tirkî gele ji wê Ermen bêjin ev Ermeniya mezin e. An Kurdistana mezin e an jî an Ermeniya mezin e ka dê bû kê bit. Tabii ya bi xwe cihê Kurda yanî û ew jî ser de bûn waqeek ev ye. Bes vêt bi xwe ji şareza baye ji ber wê. Boçî vê gavê Tirk îtirafê naket wî Ermena. Boçî? Çünkü gel îtiraf pê kir qerebûkirin pê divêt milyarê dolara pê divêt ne tirane ye. Mesela ew Ermena sal 1915 ye mane. Ev vê gavê 1916 ev 101 sal e. Ya Kurda ev 28 sal e. Vê tu tewîzê bes bideyê jî û 28 sal e jî ew tewîz ev eferekê rec'iye naçit qanîn yasa wê nepîşke demînit. Mustemir demînit vê tu her deyê. Hindiyekî Helepçe hebit, êşek lê hebit, evek hebit vê tu bideyê. Çi nabitî Helepçe vê gavê êşek hebit an behra îce bi xendiqit. Cihek nebîtin Cihek nebit behra îce bi xendiqandin. Ew tehemla mesuliyetê diket. Gelo ce dahabine lanê siyaset Kurda qeziya ne Kurda bi serê Kurda hatî. Lanê siyaset Kurda ji qeziya Kurda mastır e. Ji mîzanê Kurda mastır e. Vê Iraqê mîzanek texsîs kira dest pê kir. Wextê dest pê kirî got ba ev ê Helepçe ev sindoqa Helepçe ye. Her sal ka mesela 100 milyar bo Iraqê hatin da bişte ev 5 milyar an 10 milyar. Çawa Iraqê pare xeramet dana Kuwêtê heta vê gavê jî nade te Kuwêtê. Bel. Şeş heyva ço Kuwêtê ma çil Kuwêtê hat. Hekem qiyas kên. Saddamî cerîme kir ço Kuwêt mane Kuwêt dagîr kir ez gelte me. Bes Helepçe mastır bû. Hin Kuwêtî nehatine kuştin. Çi ser Kuwêtiyan Kuwêtî zengîn bûn. Sab sal Kuwêtî hatine kuştin. Nexwe cerîme be jî. Bes ev 5000 mirov hatine kuştin, sotin û hêşta muzaafet û heret may. Hew bêjin wala me mirovek dît jinkek ya şêbekî Ereb kirî nizal kîrê. Êk me dît wala nizal Kermenşah el kîrê kirî. Sehkê sehkê çawa tişt diyar dibin sehkê. Jadi şigal hamazê dî îndî gerin ka kiça kiyeş kîş malê ye. Heke ev sindoqa dana ba bîdatê ew sindoq texsîs kir ba çawa vê gavê Kurda 17 sadê bû herêmê hebû. Bila 5 sadê jî bû ya Helepçe baye. Çi elaqetê mîzanê Kurda ve nebaye. Şekê taybet e ku cerîmeka mezin kirî. Ew pare vê gavê qereba kirin bo xelkê Helepçe da bajêr jî ava kirin û da Yani xeletiya siyasiyê me Kurda bû. Zor cane. Em dê Kak Barzanî wergirîn vegerîne ve. Kak Barzan êvar baş. ئێوارەی تۆش باشتر کاک بلبل گیان زۆر سەرچاوت سوپاس من بۆ زۆر جەنابت سوپاس. بەخێرهاتنی مێوانت دەکەین زۆر تەوەرێکی سوپاس. زۆر جوان هەڵبژاردووە بەڵام زۆر بەداخەوە لە کارەساتەکانی حەلەبچەیە زۆر بەداخەوە تۆ لە هەر تاکێکی شخصە لە هەر هاوڵاتیەکە بپرسی لە هەر کەسێکا بپرسی بەڕاستی جێی داخە کەوەی ئێمە ئەیبینین لە کاتی خۆیە ئەوە مێژوو دەیخوێنێتەوە لە کاتی خۆیە کوێت و حەلەبچە پێکەوە هەردووکیان قەزا بوون زۆر بەداخەوە ئێستا ئەو دەوڵەتێکی سەربەخۆیە و هەتا ئێستا بە دروستی نەبووە بە پارێزگا ئەسڵەن حەلەبچە زۆر بەداخەوە سەرکردەکانی ئێمە و ئەقلیەتی سەرکردەکانی ئێمە وایان لە حەلەبچە کرد هەتا ئێستا نە کۆمپانیەکانی چەکی قەدەغە کراو هەتا ئێستا زۆر بەداخەوە هێشتا بەحسیان لەسەر نەکردووە سەرکردەکانی کوردە بە تایبەت هەتا ئێستا خەڵکی حەلەبچە چاوەڕوانی مناڵەکانی خۆیانە مناڵەکانی بزر بوونە و زیندونە ئێستا هەر سەرکردەکان بە دیان ناچن زۆر بەداخەوە هەتا ئێستا بە دیای دەفتەر و دۆلارە ئەچن زۆر بەداخەوە ئەمڕۆ کە کۆبنەوە و هەر سیمینارێک هەر کۆبوونی هەر شتێک کە ئەکرێ یان لە سلێمانی یان لە دهۆک یان لە هەولێرایە زۆر بەداخەوە دەبایە لە حەلەبچە بێ ئەم شتە دەبایە ئاشتی و ئازادی بەڕاستی سەرکردەکانە لە ناو حەلەبچە ڕایان بگەندایە دەبایە ئەمڕۆ کە ئەم کۆبوونەوەی کرا کە هەموو سەرکردەکانی کوردا دانیشتبوون دەبایە ئەمڕۆ کە لە حەلەبچە بایە بەڵام زۆر بەداخەوە ئەوەی ئێمە ئەیبینین ئەوەی ئێمە دەیزانین ئەوەی ئێمە بیری لێ دەکەینەوە ڕۆژ بۆ ڕۆژ کوردستان سەرکردەکانی ئێمە ئێمەی پاش و پاش دەخەنەوە زۆر زۆر بەداخەوە دەست خۆش بۆ جەناب زۆر زۆر سوپاس بووتە کاک بارزان ما پەیوەندیەکە دیە ئەلۆ ئێوار باش کاک ساڵح. ئەلۆ دەم خۆش باش. باشتر سە سەرێ من. ئەم دەست پێکێ دەست خۆشی تاو بەرنامە دەکەین. زۆر زۆر سوپاس کاک ساڵح فەرموو برا. و ئەم دڵخۆشین ئەڤروکە پەیوەنداریە دکتۆر مەرعی بۆ زێدەکردنا ڤی بابەتێ وسێ گرنگ. زۆر سوپاس کاک ساڵح فەرموو کاک هێمن هەکەتە پرسیارەکە بیت. ڕاستی بەڕاستی کارەساتێ زۆر دڵتەزین زە گەلێ کوردستانێ دهاتنە ئەم نەشین ئەم یا دیرۆکی ڤە باس کەین ئەڤەلێ بنێ پرسیارێک مە هەیە تو فەرسەت مەرعی مە پچێکێ شرۆڤەکردنەکێ سەر دەکەی. بەلێ. پرسیارە مە ژی ئەڤەیە دیروکا سەرزارین یعنی ئەف دیروکا زمانی بۆ زمان تێتە ڤەگوازتن کەس یەکێ تێتە ڤەگوازتن نە ئەڤ نویسینە دو پەرتوکاتا. بەلێ. ئەتانێ دیار بکەن کو دەما کیمیابارانکردنا حەلەبچە دا بێژن پاسدارێ ئیرانێ ل حەلەبچە دا بوون. شەرێ عێراقێ و ئیرانێ بوو. پاسدارێ ئیرانێ ل حەلەبچە جێنشین ببوون. ئەڤە ببوو سەدەما وێ چەندێ کو کیمیاباران بێ دەکردن حەلەبچە. Merdviya ku doktorê berêz vê çendê piçekî şirove kir hin şirotekî dîrokî. Belê. Spasdar. Kak Salih zor zor spas doktorî behs kir ku tenê eve hecetek bû hatiye girtin li Kurda û ema kêmiya baranî ji da kesekê biyanî em bêjîn giyanê xwe ji dest neda. Tenê ew bûn yên xelkê sivîlê bêguneh. Me peywendiyeka dî heye? Elo êvar baş Babê Hermanî. Babê Hermanî. Alo. Kerem ke. Êvar baş. Baştir ser çavên min. Em bi xêr hatina mamosta dikîn. Zor spas fermo. Diyar e ku bo me heniya diyar e ku Musulman yan hizra Musulmanê tê dijî zulm û zordariyê ye. Belê. Lê heke em bên wextê karesata Helebçe çêbûy Mu'temer Îslamî hat wî girêdan me nedît beyannameyek dijî vê karesata mezin hatî dan. Heke mamosta jî bêjin ew temsîla Musulmanan ake. Belê. Layenekî Musulmana bînit ku temsîla Musulmanetiyê kirî û ev tişte îdanekirî spasiya wê kirî. Zor zor spas. Doktor ez tenê ji va pisyara me gelek behs ser kir lê babê Hermanî êk ji pisyarên me bû. Boçî cîhana îslamî li wî demî û heta vê gavê jî ser karesata kîmyabarana Helebçe bêdeng in? Boçî êk neçiya bêjîtin eve xelet e eve hatiye kirin eve kîmyabaran bû Mileteke xwe bila bi sorban jinê bila kî bîtin yanî ne îslamê gotiye ne xêrî îslamê gotiye kesê negotiye çi mirova hosa bikujin. Bo çî welatên erebî bi giştî yên ewên ku xwe bi îslamê jî tînine derê bi taybetî û cîhan jî hemî bêdengiyeke hosa hate hilbijartin ser vê karesatê. Bawer bike pisyar wê gelek cihê xwe daye. Çima temeret îslamî di wextî de Saddam gelekî pêz bû û di welêt Xelîcî di Kendavî gelek hewceyê bi Saddamî hebû. Çun şerê Îranê dikirdê. Belê. Ew digote ez gote ez bawa Şerqiya Ereba me digote ez bawa ba Rojhelata Ereba me. Belê. E. Saddamî pêz bi quwet bû Xelîcî harî dikir dewlet Erebî hemî jê tirsiyan. Ev ê dijî mesela dewletê dewletber jî ev ê eqlîmî jî ev ê alemî jî harîkarî bû dikir. Ez ê dibûme de ewlîka min got destpêka vê xelekê min got te Hollanda û Almanya silehê bû fire kirî. Emerîka bîram tê Sewt Emerîka bîram tê tu wextê ev karî ser çêbûy. Gotê ev silehê Iraqê îstîmal kî Iraqê ev nîne Îranê ev ê hey. Bes piştî Saddam çû Kuwêtê de gotê ne Saddam îstîmal kirî. Bîram tê Emerîka gotê ev gaz e. Gaz el xerdel gotê Iraq ne întac ket got Îran întac ket sehkê. Sehkê Emerîka çawa serkê û bad de sehkê. Yanî muhtacî Saddamî hebûn. Wextê Saddam wê gavê çingî hevalê wa bû eşol pê hebû. Bes piştî ketî Gotî nexêr bervajî ew bû bervajî bizabit. Vêca dewlet Erebî jê tirsiyan Îslamî jî helgerwa bûn. Ew evê wekî Erebaya wekî pakê wekî. Tayeb mesela Nizameka Erebî wekî mana nizameka Erebî belê belê nizameka Erebî welatekî Ereb bû welatekî Îslam bû. Vê gavê jî gelek Ereba bawer nakin meqalet nivîsin bêjin ne Helebçe nîne û ema Kurd gele mezin dikin û hosa nîne û Îranê îstîmal kirî an ema kîmyal nehate îstîmal kirî bawer nakin vê gavê jî bawer nakin tesewir nakin yanî yani tesewir nakin ka çi halî te çêbûye hema sihet kin şibe hişte maşî pîlanekê ye tesewir nakin piştî alem hatiye Helebçe û Helebçe dîtî û ev mirove dîtîn û ev meqbere dîtîn û qebristana dîtîn û ev aleme dîtî û va va ew ê tu wê dîtî yanî ev tedaê tu wê dibînit ji tika dibînin erê wela tiştekî yanî tesewir kin yanî çekê qezeka gelek qibheta mezin e. Ji çima te merd îslamî nedişiyan rastî. Bes êk ez dibêjim konsulekî erebî pê hesiya dilborî bû û ew ebrê xwedê kir digenê xwe ji dest da li Mexribê. Waqe êkî gotê êkî li Mexribê hizbeka îslamî mutemerek li Mexribê hewa kirin. Ev arz qeziye arz kir got bab erebaya wê kirî ereb xwe bû ereb got wê kirî kesê bawer nekir. Êkî li wê kursîka de xwe de ket û mir wextê gul fedahetê bû wextê taswîr kirî mir. Yani dilê wî qet ya dilê wî tesawir nekir. Yani ev şey çêbûy. Yani gelek ca muhawelet kirin ez dîfa ji kesê nakim muhawelet hatî kirin ji munezematê îslamî bes munezematê îslamî destê we de çi nebûn. Ev dewlet xelîcî ye tu dibînî vê gavê ku vê gavê bi zidê ew diyê ne ew li gel bûn ew li gel bûn Kuwêt li gel bû Îmarat li gel bû Siûdî li gel bû heqa ev heqetek e û ev dewlete gelek bi quwet bûn pêz bûn bi xudan pare bûn bes piştî bi serê we hatî piştî Kuwêtê şinîka Saddam bû ew ê dî bû durinde berê gavê ne durinde bû bawa bawam dîfa cebha şerqî dikir dê betalê we bû ne dikotê betal tehvîl qewmî dîfa şiwa dikir ha dîfa egalet we dikir bes piştî egalet we ketîn şinîka bi xwe hesiyan Wextê bi serê Kuwêtê hatî, ştîka xwe bi hesiyan û bala me cêrmeka mezin e. Û erê bi Xwedê pa Kurd birayet me ne, ştîka Kurd sunne ne û ehfa Selaheddîn în. Heke ereb bêjin metelekayê bêjtê ba'de xerab el Basra. Zor jin e. Diktor, em dê bêjîn boçî heta vê gavê Kurd neşiyane qenaetê bi wa welata jî çêken. Evên ku kêmiya baran, em bijîn kêmiya daya rijêma Be'es ku bi serê Kurda de bînît, lê piştî vê navbirê em dê bersivê ji cenabê te wergirîn. Piştî navbirê digel me bin em gel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kanalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Bo temamiya bernameyê em vegerewêne ve. Doktor, me berî vê gavê gotî, boçî heta vê gavê em Kurd neşiyayne wê qenaetê bo welatên cîhanî çêkîn. Ew ê dest di gel karesata Helebce hey, çi kêmiya da Saddamê û heta dîmayê boçî em neşiyayne wê qenaetê bo çêkin ku bêjin belê me yê we kirî, heker çi nebîtin, lêborînê jî bixwazin. Zanî kak, Mesela em de dewleta Kurda zanî mesela ka çend şerîkat hatîne. Em vê gavê em Elmanya mutehem nakin. Navêl def ne. Navêl heyîn. Şerîkata tenê Hollandî, Elmanî ka yê Emerîkî ka kî ne. Eleqel hindekê bi spor çû muşkîle evê çi ne bû va şûna ne bi sporin kakê min. Yanî muşkîla me hemî eve ye. Ya me ser esasekê hizbî ye, ser esasekê cîhetî ye, Heker ser esasê hizbî bî tu nabînî ev halete herê berdewam bî tu em her gilê Her her bijî rast e bes nav de jî gelek car hizbê bi xwe jî kadirê xwe dilawê tenê yanî yê yasayê yê komalnasiyê yê dîroknivîsiyê teyn zanî ev lijne pê divin mesela ka were şerîket ka were ev şerîket çawa sekene qanîn yasa dewlî ka di çawa şên muqazata vê şerîkê kin ev şerîka Hollandî Ev şerîka Hollandî eva wel mesela sîleh firkî bo Saddamî. Em em dijî Hollanda nîn an dijî Elmanya. Hollanda başê ten xirabê ten em neam yanî giştî. Tu dê muqaza wê şerîkê key. Ew şerîke dê îhtîzarê ket û dê çi ket dişe mehkema edla dewlî. Ev xwest ne yasa ne yasa yasa nizam qanûn ne şolê me qanûn e. Bes ya waqe diyar e. Wextê em dirûkê dixwînîn ka dê çawa şikayetê ka ke vê gavê. Vê gav mala te ez hekê hindekê rêzorayê cîhat ke hindekê Filistînî li Hollanda li Belçîka Rêzora cîhan dê bi quwet neyê biçite London, neyê biçite Belçîka dê te girtin tesewir ke çendê bi hêz e çendê bi quwet e Netanyahu an wezîr dîfa wezîr bergirî Îsraîlî. Tu dê şikayetê li şerîkê ke şerîke tewîz dide te. Ew tewîz dê bi kê bid? Dê te sindoqa vê Helebçe sindoqek heba ji bi destpêkê hebaye ew sindoq xas bat erdekî de ba. Xwe me barî pê neba Bexda jî neba bilal dewletekê ba. Bila erdekî Ewropî bi xwe baye, London baye, ew pare çima tu ben qeda şerîkê vê tewîz dabine qerebû kiribûne. Ez zanim xelkê Helebçe vê şehîd bûn nazivirin nebe. Bes êne qerebû kirin û di şerîket de tewîzê det mustemir şerîke tewîzê det û şerîket îtîzarê ket. Dewleta wî jî îtîzarê ket. Çimkî şerîka Holandî ye. Alman jî hosa da tesîl we kir. Heke me tesîl we kir ba li mehkemê sibay debte qeziya cînosayê debte cend qeziyeke alemî. Ne ku bes berlemanê Iraqê de îqrar ket. Heke me li ser Holanda îtîraf kir, Almanya îtîraf kir, şerîkên Amerîkî îtîraf kirin, ka yê Rûsî îtîraf kirin, ka çend in ku ew zan ev bi spor zanin ka çend şerîka sîleh da Saddamî di herba Iraq û Îranê de xilal hest sal de ewî peywendî gel digele dewletê xerbî hebû yê Rojhelat û Rojavayê. Ji Rûsî bigire û heta tu çê Amerîka ew xir da tewîz didin. Tu bo tewîz dabta reyam. Dabta reyam ew ka giştî da wel Kurda jî ket ku kê da qeziyeka cînosayda jî qezî Ermena lê yêt. Da berlemanê Ewropî jî iqrarê kin. Bije bila xira negot baye. Heke berlemanê Fransî got ba vê gele berlemanê gotî qeziya Ermena cînosayda ma ne? Geleka got Tirka tehdîd lê kirin. Ev kesî tehdîd lê nedikir. Rejîma Saddam ya saqit bûy. Yani hemî di mesleheta Kurda da bû. Dewlet xir da qirarê kin. Da berlemanê Ewropî ket, da Fransa ket, Almanya ket, ew da ket, Rûsî da ket, xir da ket çimkî Saddamî çi ew dî nînin. Kes neşa bergirî Saddamî biket. Yani vê gavê Ereb, taybet Erebê Sunne şerm dikin wextê ev qeziyetê dikirin. Serê xwe şor dikin. Çimkî zan çi cerîma kirî. Yani vê îtîzarê dikin û tenazulê dikin. Gelek min digot weza emê tarîxê çine Helebçe. Hûr herin Helebçe min gotê pê egalê her Helebçe. Ew ta tayarete wel Helebçe kî her wê tenazulê bikiye û xelkê Helebçe qerebû bike. Bila Xuda va egala vê zengîn şiyan vê gavê du bajar ji Helebçe ava kirin. Xestexanek çênekirî heta vê gavê êşê seretanê. Bila xestexaneka cîhanî çêkir ba Silêmanî an Helebçe çêkir ba alemî te tekê da herba. Ha? يعني اخصائي نابانه چاوه خدا به هر روز دعاء كيف المستشفى السعودي الالماني. بلا دعاء المستشفى السعودي الالماني كي الجده بلا دعاء كير بالو مستشفى ما بين حلبچه سليماني با ويگاوي تا سرتب چكي بلم ببايا چكي سرتا شورا مقابلي و ضحايا حلبچه مقابلي كردا. اه بلا تقربا كي بان چكي تو بسمان انت براي واي بري چی بيجي تفا کسا سرت شورا دكتور؟ يعني افا آخف نکا گلک مازنه بلکو هم گلک جهای کودو بینی نو وکی جنابتا گوتی الکنفرانس هم ایکودو ما چی کینو برسینگی کودو حتی دیمای هر ابی تشتیش بیر کن. يعني کی دی بيجي تفا مروفا سرت شورا برانبر قضیه که بو آخری أو سری خوش شركت يعني تو نابجي علني پیش شاف بس أو ضمن سری خوش شركت وقت دوت بيجي وصا وصا وصا. مرم بي اوه بله بله مرم. وقت بيجي كي اختي قشي فلا قلت كي قلت شنك بس بيجي دزو دزو دزو. نيو يلك معناه معناه كنت شنك بس اجا بيجي دزو دزو دزو. تراوي هيا. تراوي هيا. توش جواب بيجي اف جريمه كي كير صدامي كي صدام چي عرب عرب كي سنيه معناه كمثال. أنا كسنه وشعب بس سنيه تو نظام كي سنيه عرب تو سنه حشت صالش عرب سنه داشتن مش خو دقة تقربو كرن دا چنك جل لجنة أفريقيا وفد أفريقيا نك جارك دواسيا نه علاقة خو بيا بيا نه. تو محتاجي. هذا فيغا في خلكي حلب سر بلند. اكش برادرت بيشتن بلا ام خوش عراقي فكين بوكي حال ما بردوامت قال عراقي وصا جنابي تجد بيشتن پیونديات قال عربا خوش كبوكي تبيا قربو كرن. ما بلکه كملتي كرد همي جيد بيجن نا بيجم همي بس زور بيت بيجن بلا مش عراقي فبين هكذا حال ما هر افبيت كادت تو ام حقي خوشي چي كين پاش از كتما هو قافي تبجم ام ما قلت عراق عراق ما قلت شنو يا اديبو مفلس بوي قافي ام چلاتين بلا ما ام خو ام شرزابا ما بنا تحتي هبا ام ما شمنت بين ابو اعتيادي بو ما بنت بين ابو ام حاسه ما بنت بين بت بس فيجا جادني ام تشينا بغداد ام درجه قطن جرقدي ام مشكله فيا بت ما درجه نقطه أو برادري وقتي بلافزان امي درجه جاگت قطنا فما بغداد بغداد دولته. ام حطينا بين الدولة ام نشين بخو باري شيكي دين كان رسميا قرص. بنك الدولي بقى بيعمل قيران كده. طب بقى البنك الدولي شو بيشتغل افا قلت 6 4 مليار. افا مشكله ما حمي حلبو. بين شاشه بدي حلبو. بوشي شيكي تزان رصيده هي تزراعته هي تصناعته هي تبنى تحتيه هي تربارت هي تنفطه هي تغازه هي. بس تنا دولتي نادا تدتا بغداد. بغداد بوشي بقى في مالك عبادي ببنتش برشه شيكي دولته. هكي وچنينه هكي وقت نيتشيفاني قلتي بغداد مفلسة اوش ما مفلسة بغداد. بس خد يار ناكد ام نشتي مفلسين. ام جد مفلسين. بس اوش ما مفلستره واقع فيها بحقيقتك بس يجاوب دولتها. ام دي بخوفا استفاده شيكين قربوا كرناوا وعرب واوروبيا اخرى باش هم دي بوشي لك خوبين شكلك لوا. ام دي بورت خوشستين كان بورت خوشستان حقي خو. باشي هرك المالا خو. زور جان. ام دي كاك زيواري ورگرين ودي فكرين و دكتور. كاك زيواري وار باش. کاک زیوار فرمو برا. کاک زیوار تو گل منی؟ ایوار باشتر هست چاوه چاوه سرچاوه زور زور سپاس. افدانه باز باشتر سرچاوه. خیراتنا مهوانه ود کن. زور زور سپاس. بله از الگل دمه کرم که برای من کاک زیوار. از باوری ما دنگی تلفزیونات گله که برندت بیتن شندی بیت کاک زیوار تو دیرش مبگهی درنگ. تقریبا از تشتکی جواب بزن یعنی که رباویت سر دولت بونی تاخذن و نظام سر چه تشتی تاخذن؟ بله. اف تشتی تانه همی ند در جراندی و فقیری دایه. یعنی رباویت فقیری تانه عرب بره خوب ده. عندك شول مینه عندك ام سر حلب چه تاخذین کاک زیوار ام سر دولت بونی ناخذین سالات کتن. یعنی بلا بیتم در خواب بسی عندك گاوه تیکوارن. اره یعنی که بله. دینارك مالا خدا نینه یعنی تشتك مالا خدا نینه یعنی بگردن دکو حق شیر کره خو نینه بگردن کره خو یعنی حق خارنا خو نینه یعنی بگردن حکمت ما نزانم یعنی نافچه چطور تیتن زور جانه کاک زیور جناب تأکید قهراته قهرام همیت بیت حال مگلک أو بیتن لی بابت ما بروکه گریداینه و چنده امی بحث تشتکی دید کین. دکتور بيجن پارێزگه ام بژین پارێزگه بوون حەلەبچە ئەvە ئێکش قەرەبووە بۆ بۆ خەلکی حەلەبچە. ئەمێ بەحسی خوکەین حکومەتە هەرێما کوردستانی. ئەو قەرەبووە وەختی کو ئەم بژین هین بوونە پارێزگەه. یانژی ئەو قەرەبووە وەختی تو نەخۆشخانەیەکی چێتکەی کو حتا vê gavê xelkê Helebçe gelekên heyîn eş eş ber vê kîmya baranê dinalin û ev em bêjin ev kîmya barana tesîre li ser. Lê cihek nîne bo xwe çareseriyê lê biketin. Pare nîne pîpşîte ji dervey welatî heta ber çend roja di hikûmeta herêmê de wisa diyar bû ku pare nîne va xelka firêkete ji dervey welatî bo yekî ku çareseriya bê degirin. Ew qerebû e em Helebçe bikeyne parêzgeh yan ew qerebûtir e wextê em sentera bo çêkeyn yên çareseriyê nexweşxanên mezin bo çêkeyn noşdarên bi spor bo bînîn. Madî harî wa bikeyn, ava keyn, bunya tehtî çêkeyn. Ji hikûmeta herêmê meşûl e ji Iraqê, vê gavê em ê Iraqê deyne rexî çimku ev e çend sal e em xwe hukmî li xwe dikeyn. Ez gel te me zanî çawa vê qerebûkirinê madî manewî bit. Mesela wextê ew peyker tu wêrê çêkirî bo Helebçe ew xatekî wan ew peyker wa sotin. Ez dibêjim diwan kê Tariq el Haşimî ser hesaba xwe ava kir. Nayib Reîsê Iraqê vê sunnî ewî çêkir careka dî. Her hikmetê çênekir ew sot dê. Ew got ew faydê me naket me tişekê madî divêt. Muşkila vî miletê miletê me. Yani em gel heş mezahira dikîn. Em heş tiştê cewherî nakîn. Yani mezahir ferqa cewher. Cewher çi ye? Heke te mesela xelkê Helebçe qerebûl kirin, te xest xestexane ava kirban, te rêket xwe çêkirban, te xudan ev şad neşehîd kirin, ka çend hezar malin ev birîndar ew herekê te xanek bo ev kirbaya. Te xanek bo çêkirba ne te qet'î dabayê. Te xanek çêkirba muwasafatê dirist te gobe kerem keve kilîk bo te. Herî te serek dabayê, meseleyê nisax, seratan te fekir ba Ewropa, te fekir ba Tirkiye erdekê ku yanî çareserî wet vekirin. Ev e qerebûkirina dirist e. Ev e jî ya ciwan ku hikmetê gotî parêzge, ew şekî mane me manewî madiyê teyn. Mey hey cewher, mey hey mezahir. Em gele heş mezahira dikin rastî. Bes gele wa jî xelkê Helebçe jî bi xwe gele cem golet bû, gele tekî ser parêzgirina Helebçe dikin. Me bi xwe jî gele cem medyayê golet bû, wextê wet gotin, wet gotin. Ew jî yek ji xwe ye. Bila ew jî kiribaye, ew sih salî bes heftê salî hatiba qerebûkirin yanî. Ji manê berê gavê me me got heke hikmeta herêmê gelek fişar zext li ser hikmeta Iraqê kiribane, zext li ser Ereba kiribane, taybet dewletê Xelîcî. Û serketit Kurda peywendiyê gelekî di başê heyîn gel dewlet Xelîcî. Û dewlet Xelîcî gelek qedrê Kurda jî digirin. Çimkî Kurd nikuwa vê gavê mukewênê sunnî ye. Zand ku Iraq her çot kot lebê Şîa da, sunne jî zeîf bûn. Kî ma Kurd ma Kurd çi ne? Me divêt me nevêt sunne ne. Yani vê gavê wextê tu bêjî Kurdistan dewleteka sunnî ye, bo Ereba gelek xweş e. Tu bêjî Iraq dewleteka şîî ye, bo xweş nîne. Îran dê harîkariya Kurda kin. Kurda bi xwe bila ev nuqte, ev xale îstixlal kiriba, di vê xalê de qerebûkirin bo me îna boye. Wa pare nînin, mîzanê Kurdistanê tehemil nekir ez gel te me vê gavê piştî ev manê piştî qerebûkirinê ji nîka, piştî vê qeyranê ji nîka Helebçe bû parêzgeh. Ne berî vê gavê boye. Mesela ke berî 10 sal bû hikmet herêmê ji zengîn bû, şiya çi pirew kir. Bes Silêmanî ve girê dayî bû yanî. Yani muşkila muşkila parêzgeha Silêmaniyê bû ne muşkila hikmeta herêmê ye. Çünkü qezay bû tabiî Silêmaniyê vê herêm parêzgehê Silêmaniyê gelek çavê xwe dabayê. Elameta ma Helebçe jî ştî pencimîn bû, ştî çuarte bû û şarparêz bû yanî ştî Ranya bû. Li nefsî derece hesab kirin. Çi bit kêmtir jî. Ez bêjim pitir çavê xwe dane Ranya û Qel'edizê ku hin çavê xwe dabane Helebçe çi ez çûme Helebçe min gelek gorî lê nedîtîne rastî ez raca çûme Helebçe çûme wî peykê wê minasebe ez çûme Helebçe min gere ew dî nedîtîne rastî yanî vija muşkile ev ye vija muşkile niza muşkile nav xwe ye li wêrê an muşkila hikmetê bi xwe ye hikmeta Silêmanî an muşkila ke hikmeta Herêma Kurdistanê ye û ma hikmeta Iraqê nabînit ma nevê gavê parêzgeha 19 ye Ma hikmet Iraqê nabînit ma nevêt mîzan texsîs ket wextê ew para bi Kurda feret kirin nefsî para bi Kurda hatine ve vanê muhafazayê zêde bû dê û bi muwafaqa wan çêbû ne ku parêzgeha Helebçe ma bê Bexda çêbû yanî Bexda muwafaqa ser kirî ma ne aslen çênabe tê te parêzgeh bê muwafaqa Bexda çi evet şekê siyadî ye Muwafaqa resmî ye evet siyadî ye çi ten Iraqê hek tu Kurd neşêm kin ilim bê muwafaqa Bexda çi siyadî ne evet çi siyadî vê tabii Bexda bin Bexda wextê gotî parêzgeh Helebçe bû vê texsîseka zêde ket heke Kurd hevde neketa 19 am kete 20 Hindek hema eleqel hinde parêt aqalîma bo Helebçe fire kir daşên çareserî ew xwe bikene yanî tişt nehatine fire kir rastî yanî ev gele ev hikmeta Bexda gele dirawat ket rastî gel Kurda yanî gele dirawat ket yanî ez ez dibînim gele cara dêm tedî Malikî çi serê Kurda na Malikî hema ev jî her ser xetû ye ma Malikî kiye Ebadî kiye her du mişkît kunekê ne. Her du hizb de'we ne çi ne çi ferq e? Bes me me hejmareka zor a endam parlemana heye ev rû kel Bexda cenabê te çû ser hindê hikûmeta Bexda û neweyê yan bijîn direwê. Me hejmareka zor a endam parlemana heye diktor tu dibînî ev e viya ba wana ew bibane karteka fişarê ser hikûmeta Bexda her kesekê bîtin serokê hikûmetê yanî ku we bikin qerebûa vî xelkî bête kirin û tiştek bû bête kirin yan jî viya bîtin hema ew bi xwe bi xwe. Tiştekî bû bikin. Zanî bi minasebê min çi dît? Dê ezayê berlemanê di Kurd de dê kom bil qa'a berlemanî û dê du sê kelîme ka axivê vê minasebê hindekê Ereb ji dêne li gel wan e vêca ka sunne ne şîe ne vê minasebê dê behsê Sedamî Hindek şemal kin dê temirînin. Dê temirînin. Me eve nevêt. Me çekê waqiî divêt. Cewherî me divêt. Cewher çi ye? Li ser erdî me divêt. Ser zemîneyê ser erdî divêt. Ew ezayê berlemanê xirb çine mala Reis Wuzerayî. Reis Wuzera te wey kir te wey kir ew yekê pêrê vê gavê ji te hikmeta zengî bû. Ma ne vê gavê min got tu hikmeta Bexda miflis e. Bexda çi nîye vê gavê? Bexdayê bi xwe pareş bengê dewlê werdigirit. Dê bîte karta fişarê wextê tu wisa çiye ber sîngê yekî. Belê belê tu de 20 uzût berlemanê hemî pêk ve ne bes mazinêt kutla. Ne mazinêt ew ab tenê ne hemî çin. Çend uzût Kurda hene. Şêstin mane her 65 yek çine mala em dêne Bes mala heta te. vê gavê cenabê te gotî bawer nakin yanî ev kese bawer nakin ku tiştekî wisa yê çêbû bêjin ev e xeyal e ev tişteyî ne Kurd wisa mezin dikin û sereray wa belgêt ku heyn jî yanî dê çawa baweriyê înin doktor dê çawa qerebûyê kin madem bawer nakin ê ji te bawer nekiriye قەرەبووی دل کیرê de شان مثلا رئيس وزراء ولا كان قاربة رئيس وزراء وقت مازش بغداد بيت مثلا رئيس وزراء رئيس برلمان هات بحلبچه هات بحلبچه اجتماع الحلبچه كربايه والحلبچه قرار دابانه كده شو قرابو كرن كبا يعني هند ولا كربا رئيس وزراء قانع كربايه رئيس وزراء چابت چابت اینا بان او رئيس برلمان اینا بان بغداد يعني هرسي هرسي منصب سياسي ما رئيس جمهوري كرد فؤاد معصوم. ها؟ فؤاد معصوم وعبادي وسلم جبوري. هسه بيج بطاري سيار بنا دون سليمانيه وبنا حلبچه اجتماع حلبچه كربانه چند سر کردت کردای سر کردت کردا چند اعضای برلمان کردای بغداد بيج بنا في مناسبه هاشتي افريكا وكر بفشارك ساكر بابو بوره متجلكه يعني ده عبادي بدا شعبيات ده ابو سليم جبوري بدا شعبيات. ده البير قرار ده بجنب بابا هنتو خود بنا واقعي كلام كا چند سر مقبره. قبره فيش برد قبره فيش برد ساكي. هذا قبر ساكني ساكن هذا قبر چندن. هذا 4500 قبر تيتين وساكي افت نك اینا بنا نشان دابانه او جنك اینا با اول ایران ها؟ هاتي خطان كرن اول نف عرباتي خطان كرن نشان دابا دي كلام كا يعني كي واقعي ئەو کوڕێ ئەڤروکە هاتیان بێژین ئاشنا بووە بماڵا خۆ. بالضبط. اینا بانا پیش شافتوي رئيس وزراء كفت امر واقع. تا مجبور بت. اعضاء رئيس برلمان رئيس جمهوريه الويري تا جوهرين تشيبن. اعضاء كرداج يقول بلا خوش توش فين بلاش. شي رئيس وزراء العراق تو شي قرار بدي. افا رئيس برلمان جي كير افا همينه السنه والشيعه وكرد حمير فيري. هذا وكان دا تشكي مازن صار شبت. تو تبینی ئەندام پەرلەمان شیان وێ بکەن لێ خەمساری و وەرگرتی مشانك بخدي بين شيستك بيفا وجلش وجلس زي يعني اسناش ما وابك واقعك يعني. اعضاء برلماني ملاتي انتخاب كريم. يعني ما تفيد ما نفيد ملاتي فرق نبري أنا شم وابكم شي ما دام ملاتي اختيار كر معناها مستاهل ديار مستاهل كم مستاهل لبن نچو نبري اغلبش خدا خبرنا يعني تيا سايدات هندسه داد ديروكي دا كمال ناسيه دا همي بارد. يعني كرداتين كادرت مازلتين چیر بینیش بسپور شارزانه جی. و همیشه قضیه زانن. يعني او زحت بو گل شوی زحت كان بو زحت نكر بار که بنده شدید گلت كان بس بو ناكن بو گل شوی دی کری بو منصبای کری. ابا رجع بحمد كي بچكن ما نحكي بالتقنرات قلت نام قبل كان حصة الشيعة بينجا يا يا سناسية كردا اكبت صحيح. بو في زحت كان دي تاثير كات كارت كان شي دي وزير كيت زي كان كردا مثلا وزير كان دي كان دو وزير. دي كان دو. يا حلب شش بفرتر بو. كو بتاع وزير عنده وزير. كو دي وزير معاش وزير كي وريرت نه بلا بابا حلب شش كي بيچنك بلا كرد وزير كبت كرد ملتك ملت دوت عراق ده وافت ونفت وافت وان رئيس جمهوري عراق عراق كرد كل ملت دوية. يعني وشكي واقع دستوري ده قوتي. زماني كرد زماني كيس فرمية. يعني وزير صناعة بت أن وزير تعليم عالي بت. أنا شنو جورني بس جورني أبو بو ما فيك يا بلي كوفي. زۆر دکتۆر وێت کورد چ بکەن؟ کو حەلەبچە دوبارە نەبنەوە کارەساتێن وەکی حەلەبچە دوبارە نەبنەوە فيت دوباره كي ناف كردانا مينت اك رزي بت اك رزي كردا بت يعني كرد تنازل به كرد بكن يعني مجوي دا كردا تنازل ابو غير كردا كي بس بكردو نكريا علامات چیات كردا جغرافيا كردستان ول كردا كي كرد تنازل بكي نكرد هر خي چیات حالا که. خدا نوی چیای تنازل بو رخ دینا کرد. ادوین حال بو چیای نکرد بس بوی پشت نهده چیات کرد. اول راک با ایشا مزمن. ناف کرد نما بایا کرد که خوب گاوی بر دولت چن اتوماتیکیان کرد ملت که مازن 5 میلیونن. دولت چیه؟ دولت عرده عرده ومروفن وجغر ابديه حديده. سنورة حميتين كردا يعني كردا چكمينه يعني كردستان موقعك جيوستراتيجي گلك مهمه. وفي گاوی سحکه و کردستان روشلات جی یا روش آوا جهات اوه با کرسکی چوایا هدی هدی سحکه روشلات جی کاودید بتاها سحکه او دید او دی بتاکی يعني هر چهار پارچه او دید بن يعني يعني مخاضك فرصك زيرينا بكردا او بس صار اتفاق ساكيس بيكو نما. خلاص. بري شفترادي وزير دفاع اسرائيلي برجريل واشنطن اخذن شو قلت مشي على شو قلت قوتي روش آواي يعني غربي ظلم الكردا كري. ابا اصلا وزير دفاع جايه والكيت اخذت المركز دراساتك اللي واشنطن اخذت. الدل غربي اخذت. قلت هوا غربي ظلم الكردا كري. بري صال وبس صال شون. ذات نمين في اتفاقيه خلاص. ما انا شكي اتفاقيه صال اوتوماتيكيا نامين ابخو نقول صال اللي خلاص بت. بس صديت خلاص بت. اذا سكت وقت بلدي مصالحه كده كده بس چند بيشتنو طنا صال. يعني معناها بيشتي بيه خلاص. ليش الصينين آه صال بيجا خلاص بت. اف فرصه زيرين بكردها بت. كوسر بخوجي بيت كرد جي بنا دولت. بس ما حسب بالي كنت بنا دولت. هاد بنا قربو كيرن صباي نشد علاقه ثابت مش علاقه والله دولتك سر بخوي مش علاقه ثانية أو دي موافقه باش شو حقوق سلمان من اسي موافقه كنت بيا دولة اعتراف بتكم هكا شو حقوق لا يترتب عليها أي شيء. وأنا أو تشرزان قانون عربه. بس بري قبل ما ويكر بايا. Me gavê qerar hat vekirin em dê min etûnê kar. Zor jana. Doktor daymin berev dîmahekê veçû. Heker cenabê te peyveka dîmayê kebî şey kerem key. Wallahi ez yani ev cerîme hatiye kirin ya Helebçe. Rastî evê cerîme yani yani Rabbil Alemînî çend mirovek tabii eve cerîme ya şu master min me amaje pê nekir enfal şive master hişta. Yani Rabbil Alemînî Quranek firê kir wextê ve newasê himyerî çend mirovek kirine korkekê de agir berdayê. Îja va her dukî kirin. Eva Helebçe soz jî bi kîmyayê û Kurd jî bin ax kirin. Rabbil Alemînî Quranî wextî firê kir. Yani kad tasawwur ke suretek hatiye xwarê sera vê ku Rabbil Alemînî qutila ashabun ukhdud en-nari zatil waqud إذ هم على قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. الفيري اس اوي تخاصم احترامي وتقديري بو شهيدة حلبشة وشهيدة انفالج يعني ان شاء الله حمي بحشتينا چنگي بظلم هذا كشتن واسلام بجد ومن قتل مظلوما فهو شهيد وجهه سربلندية وان شاء الله دينا قربو كرن وان شاء الله دي كردستان بسر كيف دولات ودي هنا قربو كرن ودي امبين حلبشة دي تباشا جالك جوان كو بدا جهه سياحة تشوفي قف عالم اجنبي تنشنا عدد بدي جهة شينوار وجهة لا كو بتنا في جيدا چهمي وقت جهة الظلم واستنكار ديار بت وهو بيكر بت اكبر دليل كو ظلم انساني چوا ظلم بالانسان الانسان كرت هاتي كرن. دکتۆر فرسد مەرعی زۆر زۆر سوپاس بوو جەنابێتە کوت و مێوانێ مەبووی ڕووینەشتن گەلتە جهێ سەرفەرازیە. زۆر سوپاس. زۆر سوپاس. بەلێ بینەرên هێژا و خۆشتری vê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan hêvî dikem em şewên pîçek xizmeta hewayên berêz bikin heta muhîn û xelekeka dîş vî bernameyê jêr çavdêriya xwe da em azin dawin bi xatira we.